Mythopoeia, Mythopoeia, un poème de J.R.R. Tolkien. To one who said that myths were lies, and therefore worthless, even though breathed through silver. À quelqu'un qui a dit que les mythes n'étaient que mensonges, et partant sans valeur, quand bien même soufflés dans l'argent. Philomythus de Mesomythus. You look at trees and label them just so, for trees are trees, and growing is to grow. You walk the earth and tread with solemn pace one of the many minor globes of space. A star's a star, some matter in a ball, compelled to courses mathematical, amid the regimented, cold inane, where destined atoms are each moment slain. Philomythe à Mysomythe. Tu regardes les arbres et ainsi les nommes, car les arbres sont arbres, et la croissance, c'est de croître. Tu parcours la terre et solennellement arpentes l'un des mains globes menus de l'espace. Une étoile est une étoile, un peu de matière en boule, vouée aux mathématiques révolutions, au sein de l'inanité froide et ordonnée, où fatalement des atomes à chaque instant sont oxy. At bidding of a will to which we bend and must but only dimly apprehend, great processes march on as time unrolls from dark beginnings to uncertain goals. And as in page or written without clue, with script and limning packed of various hue, an endless multitude of forms appear, some grim, some frail, some beautiful, some queer, each alien, except as kin from one remote origo, not man, stone, and sun. Sous la férule d'une volonté devant laquelle nous courbons l'échine et courbés nous devons, mais nébuleuse pour nous, de grands développements sont en marche au gré du temps qui, des noirs commencements aux fins incertaines, se déroule. Et comme sur une page saturée sans clé de lecture, recouverte de motifs et d'écritures aux teintes variées, une multitude infinie de formes apparaît. Celles-là sinistres, celles-ci frêles, celles-ci bizarres ou belles, chacune étrangère, sinon apparentée par quelque lointaine origo, moucheron, homme, pierre et soleil. God made the piteous rocks, the arboreal trees, tellurian earth and stellar stars, and these homuncular men, who walk upon the ground with nerves that tingle touched by light and sound. The movements of the sea, the wind and boughs, green grass, the large slow oddity of cows, thunder and lightning, birds that wheel and cry, slime crawling up from mud to live and die. These each are duly registered in print, the brain's contortions, with a separate dent. Dieu fit les roches pétrales, les arbres arborescents, la tellurienne terre et les stellaires étoiles, et ces hommes homonculaires qui marchent sur le sol, et dont les nerfs par son et lumière touchés frissonnent. Les mouvements de la mer, le vent dans les rameaux, l'herbe verte, la vaste et lente bizarrerie des vaches, la foudre et l'éclair, les oiseaux criards qui tournent dans l'air, le limon s'élevant lentement de la boue pour vivre et mourir. Chacun d'eux, soigneusement inscrit, impressionne les contorsions du cerveau de sa marque distincte. Yet trees are not trees, until so named and seen, and never were so named till those had been whose speeches involuted breath unfurled, faint echo and dim picture of the world, which neither record nor photograph, being divination, judgment, and laugh, response of those that felt astir within by deep monition, movements that were kin to life and death of trees, of beasts, of stars, free captives undermining shadowy bars, digging the foreknown from experience, and panning the vein of spirit out of sense. Great powers they slowly brought out of themselves, and looking backward they beheld the elves that wrought on cunning forges in the mind, and light and dark on secret looms entwined. Toutefois arbres ne sont arbres avant d'être ainsi nommés et vus.
et ainsi nommés jamais ne furent avant que cela fussent, qui de la parole enroulée déferlèrent le souffle, faible écho et vague image du monde, non pas captation ni photographie, mais divination, jugement et rire. Réponse de ceux qui sentirent s'émouvoir en eux, par une profonde monition des mouvements qui s'apparentent à la vie et à la mort des arbres, des bêtes, des astres, libres captifs éliments d'obscurs barreaux. Explorant d'expérience ce qu'ils connaissaient d'avance, ils passèrent le filon de l'esprit au crible du sensible. Ils tirèrent peu à peu d'eux-mêmes des pouvoirs prodigieux, et mirant vers l'arrière, aperçurent les elfes, qui œuvraient aux ingénieuses forges de l'esprit, et lumière et ténèbres sur des trames secrètes entrelacées. He sees no stars who does not see them first, of living silver made, that sudden burst to flame like flowers beneath an ancient song, whose very echo after music long has since pursued. There is no firmament, only a void, unless a jewelled tent, myth woven and elf patterned, and no earth, unless the mother's womb, whence all have birth. Il ne voit point d'étoiles celui qui d'abord ne les voit faites d'argent vif, qui soudain s'enflamment et bourgeonnent comme des fleurs sous le charme d'un chant ancien, dont l'écho même, la musique finie s'est longtemps depuis prolongée. Il n'y a pas de firmament, seulement un vide, si ce n'est une tente parée de joyaux, tissée de mythes façonnés des elfes, et point de terre, autre que le sein maternel d'où naissent toutes choses. The heart of man is not compound of lies, but draws some wisdom from the only wise, and still recalls him. Though now long estranged, man is not wholly lost, nor wholly changed. Disgraced he may be, yet is not dethroned, and keeps the rags of lordship once he owned. His world dominion by creative act, not his to worship the great artifact. Man, sub-creator, the refracted light, through whom is splintered from a single white to many hues and endlessly combined in living shapes that move from mind to mind. Le cœur de l'homme n'est pas tissu de mensonges, mais il retire quelque sagesse du seul sage, et se le rappelle encore. Désormais, depuis longtemps éloigné, l'homme n'est pourtant pas tout à fait perdu, tout à fait changé. S'il est peut-être disgracié, il a pourtant gardé son trône, et conserve encore les haillons de sa seigneurie passée, son empire sur le monde par l'action créatrice. Point ne lui échoit d'adorer le grand œuvre, l'homme, subcréateur, à travers qui la lumière réfléchie d'un blanc simple se diffracte en maintes nuances et se combine à l'infini, en vivantes silhouettes qui se meuvent d'esprit en esprit. Though all the crannies of the world we filled with elves and goblins, though we dared to build gods and their houses out of dark and light, and sow the seed of dragons, 'twas our right, used or misused. The right has not decayed. We make still by the law in which we're made. Bien que nous ayons empli tous les recoins du monde d'elfes et de gobelins, bien que nous ayons osé bâtir de ténèbres et de lumière des dieux avec leur demeure, et semer la semence des dragons, c'était notre droit. Exercé à bon ou mauvais escient, ce droit n'est point révolu. Nous créons encore selon la loi d'après laquelle nous fûmes créés. Yes, wish-fulfillment dreams we spin to cheat our timid hearts and ugly fact defeat. Whence came the wish, and whence the power to dream, or some things fair and others ugly deem? All wishes are not idle, nor in vain fulfillment we devise, for pain is pain, not for itself to be desired, but ill, or else to strive or to subdue the will alike were graceless, and of evil this alone is dreadly certain, evil is. Nous tissons certes des rêves comble vœux pour tromper nos cœurs timides et vaincre le fait hideux. Mais d'où vint donc le vœu et d'où la faculté du rêve? Ou de pour belle tenir certaines choses et d'autres pour laides? Tous les vœux ne sont pas futiles et ce n'est pas en vain que nous tramons leur assouvissement, car la souffrance est la souffrance, non désirable pour elle-même, mais maligne.
ou bien de lutter ou d'assujettir sa volonté serait de même sans grâce, et du mal cela seul est terriblement sûr. Le mal existe. Blessed are the timid hearts that evil hate, that quail in its shadow, and yet shut the gate, that seek no parley, and in guarded room, the small and bare, upon a clumsy loom weaved tissues, gilded by the fire of day, hoped and believed in, under shadow's sway. Bienheureux les cœurs timides qui haïssent le mal, qui défaillent sous son ombre et pourtant ferment la porte, qui rejettent tout accord et dans une salle sûre, bien qu'étroite et démunie, sur un fruste métier, tissent des étoffes que dore le jour lointain, auxquelles, sous la férule de l'ombre, l'on croit et espère. Blessed are the men of Noah's race that build their little arks, though frail and poorly filled, and steer through winds contrary towards a wraith, a rumor of a harbour guessed by faith. Bienheureux les hommes de la race de Noé qui bâtissent, même frêles et chiches, leurs petites arches, et qui naviguent contre vents hostiles en direction d'un spectre, vers la rumeur d'un havre que la foi devine. Blessed are the legend makers with their rhyme of things not found within recorded time. It is not they that have forgot the night, or bid us flee to organize delight, in lotus isles of economic bliss, forswearing souls to gain a Circe kiss, and counterfeited that, machine-produced, bogus seduction of the twice seduced. Bienheureux les faiseurs de légendes et leurs dits de choses dont notre temps n'a pas gardé mémoire. Ce ne sont pas ceux-là qui ont oublié la nuit, ou nous convitent à fuir aux jouissances planifiées. Sur des îles lotusiennes d'économique extase, reniant nos âmes pour les lèvres de Circé, et contrefaites qui plus est, engeance de machines, illusoire séduction dédoublement séduit. Such isles they saw afar, and ones more fair, and those that hear them yet may yet beware. They have seen death and ultimate defeat, and yet they would not in despair retreat, but oft to victory have turned the lyre, and kindled heart with legendary fire, illuminating now and dark hath been, with light of suns as yet by no man seen. De telles îles ils virent au loin et de plus belles, et ceux qui les écoutent peuvent toutefois prendre garde. Ils ont contemplé la mort et l'ultime défaite, mais vers le désespoir ne sauraient battre en retraite. Vers la victoire souvent ils ont plutôt tourné leur lyre, et rallumé les cœurs du feu des légendes, illuminant là présent et le sombre cela fut, à la lumière de soleil qu'aucun homme n'a vu. I would that I might with a minstrel sing, and stir the unseen with a throbbing string. I would be with the mariners of the deep, that cut their slender planks on mountains steep, and voyage upon a vague and wandering quest, for some have passed beyond the fabled west. Je voudrais pouvoir chanter avec les ménestrels, et d'une corde vibrante éveiller l'invisible. Je voudrais être parmi les marins de l'abîme, qui brisent leurs planches fines sur les monts abrupts, partant à l'aventure, en errance pour une quête floue, car d'aucuns sont passés par-delà l'ouest fabuleux. I would, with the beleaguered fools be told, that keeping in a fastness where their gold, impure and scanty, yet the loyally bring, to mint an image blurred of distant king, or in fantastic banners weave the sheen, heraldic emblems of a lord unseen. Je voudrais qu'on me dise parmi les fous assiégés qui gardent en leur sein une place forte, où loyalement, bien qu'impurs et modestes, ils amassent leur or, pour le frapper à la trouble effigie de quelque roi lointain, ou pour tisser de son éclat, sur des bannières fantastiques, les héraldiques emblèmes d'un seigneur caché. I will not walk with your progressive apes, erect and sapient, before them gapes the dark abyss to which their progress tends. If by God's mercy progress ever ends, and does not ceaselessly revolve the same unfruitful course with changing of a name, I will not tread your dusty path and flat, denoting this and that by this and that. Your world immutable wherein no part the little maker has with maker's art. I bow not yet before the iron crown,
nor cast my own small golden sceptre down. Je n'irai pas aux côtés de vos singes progressifs, érects et sapients. Devant eux béant s'ouvre l'abysse sombre verroutant leur progrès. Si par miséricorde divine le progrès touche jamais à sa fin, et ne produit point sans cesse en changeant de nom le même parcours qui ne porte qu'un fruit. Je n'arpenterai pas votre sentier poussiéreux et monotone, en désignant ceci et cela par ceci et cela. Votre monde immuable, au sein duquel nulle part le petit créateur ne prend à l'art du créateur. Devant la couronne de fer je ne m'incline pas encore, ni ne jette par terre mon propre petit sceptre d'or. In paradise perchance the eye may stray from gazing upon everlasting day, to see the day illumined and renew from mirrored truth the likeness of the true. Then looking on the blessed land 'twill see that all is as it is, and yet made free. Salvation changes not, nor yet destroys garden nor gardener, children nor their toys. Il se peut qu'au paradis l'œil puisse dévier de la contemplation du jour éternel pour regarder ce qu'il éclaire, et reconstituer, à partir des reflets de la vérité, la semblance du vrai. Alors, contemplant la terre bénie, il verra que tout est tel qu'il est, et cependant affranchi. Le salut ne change pas ni n'abolit jardin ni jardinier, enfant ni jouet. Evil it will not see, for evil lies not in God's picture, but in crooked eyes, not in the source, but in malicious choice, and not in sound, but in a tuneless voice. In paradise they look no more awry, and though they make anew, they make no lie. Be sure they still will make, not being dead, and poets shall have flames upon their head, and harps whereon their faultless fingers fall. There each shall choose forever from the all. Il ne verra pas de mal, car le mal réside non point dans le tableau divin, mais dans les yeux pervers, non point dans la source, mais dans le choix néfaste, non point dans le son, mais dans la voix sans timbre. Au paradis, il ne voit plus de travers, et bien qu'il crée de nouveau, il n'invente pas de mensonges. N'étant pas morts, sois assuré qu'ils créeront encore. Il y aura des flammes sur le chef des poètes, et leurs doigts infaillibles sur les harpes s'abattront. Là, chacun choisira à jamais parmi le tout.